Nahar bagwi de mikhon tormani chini baganni. Mwswk mikhon kotormani jormoni nuya khu. Ani cherai phangchini jormoni achaimani nuya khu tini nugo. Mo chini rubber baganni nasik di ko bini mikhon bokong se. Bwswk torwi ko nahadi. Kolokma iko. Nahadi mikhon. Bwswk thas wngwi tongkha naithokma. Nahadi iko. Mo je teibo kaili panda kusungsa khlai mano. 13 din khungsa mikhon thaisa baino godok. Mono godok khlai chanai, waisa baino khangrai riwi, musing riwi, alu kisa riwi thaske wahan tohan se paiya lachijago, nahadi. O mikhon tormani yang masing kwrwi, iko. Oroni no laiphung bo tankha kongsa, iko, laiphung bo godok chanai, waisa baino alu kisa riwi, tai musing riwi, khangrai riwi chanai. Thaske naitongdi iko. Bwswk thas, naigradi. Iko. Mikhon, chini baganni, rubber baganni mikhon, laiphang, mikhon, iko nahadi gola bosong totor baimani, ei, choro buphangni slai chukbaio, choro pujani, choro buphangni slai chukbaio nahadi, ha kaham bwle, thas wngwi tongkha, nahadi. Ang tabuk tanma tamo khai, mikhon tanmani gola. Aswkno phunuk sinai naitongdi, eko oro laiphung bo abus, mikhon bo abus, thaske chini oro. Hambai.